Salam alaikum. Ça fait plaisir, je suis à Timbo. Tu restes par là, s'il te plaît. Ih, ɓe duuli ɗo ko foti. Salam alaikum. Tati Safi. Ɗo e jam. On arrivé. Ɗo e jam. Kono e jam. On addoraali mo non? Tawi ko mo e vacances. On e jam. No ay fi. Ado yawata. La maison biologique de notre tante Safi. Kerki, abo ɗo. On peut aimer quelqu'un comme ça. Tante Safi, no ay fi. Pay koy koy. Ok. Garo maître. Anna la ɗum ɗa. Ɗum ɗon. Na sakko woni ko nder ton jippo tun gar tun. Ase ɗaɗi Safi e kuri mum. Karmo koy. Karmo koy. Tati Safi ɗo danki o moƴƴa. On dankondiri. Alhamdulillah. No ay fi. Ase tati Safi mo amen. Min jooɗo ɗo. Acca min. Ɓe taddanan ɗo. Et mesdames, messieurs, ça fait plaisir. Je suis venue dire bonjour à Tante Safi et Karmokoy. Donc, merci à tous les partenaires qui nous accompagnent. Suivez là-bas. Oui. Et encore, étonnant. Wow. Et les amours. Wow. Merci à notre sista Dieynabou Diallo depuis Paris. Voilà, sista Dieynabou, ce matin, elle m'a envoyé un montant de 1 million pour me dire, Mariam, il faut rajouter sur, yo, il est dans 40, quoi. Attends, encore, ça, il faut rajouter sur l'achat de la moto. On andi hari, min hari kadi woɓɓe goo okki men 2 millions bimbi ɗo fii, je pense, soodugol moto. Ko ade nyo ɓaɗi ɗo mi ñangaru giya to moƴƴa. La madame So Original, merci de passage, je t'embrasse très fort. Donc, on a du bidon nebba nan kadi. Nan ɗum on ken. Saku on no bidon ndobbo ko. Bien. D'accord. Donc, on va faire raf, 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 chérie. Merci donc à Joe Sista Dieynaba, golo mi addiri buɗɗi nani, j'ai pensé à ce couple mondial, à notre couple biologique. Eh, autant, ça c'est pour mon couple biologique. Karma ko, eh? Naam. Tan Safi. Naam. Haray ko ɗum ɗo men addani on nani. Hara hino ɗon saaku ɗiɗi maaro kañum e ɗuma. E basalle on. Ne. Amin ya Rabbi. Aw, amin. Woy, woy, ɓe ɗon kan. Indo kan dobbo kan tan Safi. Ngan mi warano ɗon hiɗi maftiga ne. On e soɗe no. Ça, c'est tan Safi. O yalo fuɗɗi tekkude. Eh? Ɗon tan, ɗon tan maako. Woy, ay, yo karmo koy. O e si waɗi, on ti woola. Ɗon on ti tampuno. Ñaama ko ñaami, waalo ka waali o. Ande non si nayno. Wayyo. Kanko no wi'i ka juma. No hayfi buy. No hayfi buy, no hayfi buy. Alhamdulillah. Labbi mi yahi to. Tan Safi. Jooɗee ɗo dogude. Jooɗee ɗo. Jooɗee ɗo ka. E ka ya. Awa, awa. Nan habbi yo. Et messieurs, ça fait plaisir. Je vous présente mon couple biologique depuis Timbo. Il faut reconnaître que c'est une maison construite par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence à travers ses partenaires. Chéri, naati ɗo ɗi annana lan ɗi courant. Kam ko en ka, on ɗannina courant ɗi ñalorma na? O kam ko accee ɗon wala ɗannina, ka waawa ɗannine. Awa. O ɗo ɗaani ko sera ɗo on ɗaanaaki. Bala ɗaanike. Vous avez vu, si on se rappelle de lorsque j'ai rencontré ce couple, un jour à Timbo. Aujourd'hui, alhamdulillah rabbil alamina, on se retrouve dans cette joie de vivre. Banana? Oyo dey, tan Safiya jooni okkay. Ko okkay ɓe ni non Allah tagi ne. Ɗon e jam dey. No hayfi. Ɓay koy koy. Nder Tante Safi biologique. Tante Safi ɗum ɗo. Ko Tante Jeynaba wontirɓe Paris. On anndi bimbi ɗo hari meɗen occupé e golleeji gono ton, ɓe neldi men mbuuɗi fii o ɓe ɓeytu ton. Accu hakke ɗon chéri, s'il te plaît. Ça va sortir ici dans les... Ni ko to amen on ni. Teddugalle mon na. Donc, min ngari min sonni on ɗo maaro e basalle e nebban en ɗo bonan Tante Safi. Voilà, ɗum ɗo kadi ko partenaire jo amen wonuɗo France. Himo inne Wuuri Juma Sow. Bien. Ko France o jooɗi. O, ko jemma mi hendi ɗi mbuuɗi, o addan la un montant de 500 000. Woy mo faala heɓude kaydi France, o heɓaali kaydi. Wo ko mi okkan mo ɗi haton jiɓɓe ballal, hara ɓe du'anto mo fii yo Allah hoytina mo piiji ɗin ton. Numéro 500 000. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200, 300, 400, ɗo 500 000 no ɗo karma koy. Tante Safi nani? Jogitanen ɗon, ɓay hiɗa anndi ñaaji ɗi. Jogitanen ɗon. Addu, addu jogo, addu jogo. Maaro ɗi ka. Kata toon to mama addu nomi jogo, ɗo molle go. Mi tori kay Allah, fattini kay man, hono hoore man ndi jawdi, hoore man ndi jawdi. O yowi jikke e Mariama Touré, waɗaaɗo barke o mo fow yowi jikke mo, o jinna yowi jikke makko. Wota Allah fuyno jikke ɗo, yo Allah okku kañum gorko mawɗo. Amin. Mi torki Allah, hoore man ndi jawdi makko, mi torki ma Allah. Kala ko o maapi, Allah itta mo sabu Mariama Touré, o ittani julɓe ɓen annde, wonno ɓe waalde e yaasi, ɓe naati e suudu ɓe waalike, holunooɓe, o woni sabu ɓe holti, welanooɓe, o woni sabu ɓe haari. Allah waɗu barke e makko, barke fa kono makko. Kala suttirɗo ɗum ɗo ɗen haare Allah waɗu barke, en torki ɗum, Allah, walla, walla. Juula fanaa. Ande o feƴƴata. On tira men on photo. Awa be amen taara nani. Allah jasa. Micro ji ɗin alaa ton ka. Yee, salli go juula on. Ɗum ñaw nangata taasel. On va marquer la pause.